L'équipe CER vous souhaite la bienvenue. Je vois pas du tout ce que je peux faire là. Je t'avoue. Je crois que ce que tu essaies de dire, c'est... Je dois démissionner. Quoi? Non. Pourquoi devrais-je démissionner? D'accord. Je comprends ce qui se passe. Depuis ta dissolution, t'es sans pouvoir. Tu te sens tout drôle, tout bizarre. C'est adorable. Les politiques ne comprennent pas quand c'est trop tard. Ouvre les yeux, t'es fini. Tu peux résister, mais ce serait une connerie. T'aurais pu faire mieux, mais mon vieux, c'est mort. C'est plus toi le plus beau, plus toi le plus fort. Comment te le dire, Manu, démissionne. C'est ce que tu disais faire si tu perds. Je sais c'est cruel, fais pas le fou, démissionne. Tu seras bien plus heureux ski cet hiver. T'as essayé, t'as échoué, démissionne. Partir à la retraite, c'est merveilleux. Tu ne sais plus quoi faire, Manu, démissionne. Car tu dois t'en aller, comme ça c'est mieux. Manu, sois tranquille, tu manqueras à personne. Emmène Brigitte sur un bateau. Cette fois tu t'en vas, loin des hommes. Manu rêvait d'aller sur les flots. Démissionne. Hein? Merci, ciao. Hey! C'est pas cool.